Kadom kado we phanta non li kedo la kedak la khain koi rapli deu pani constituency ke pardo athak arnam lang pi dak phulong chap sarpo arnam phan karcho lasi decoration se dame dak palang me pik pik lasi ne liang ton si na paklang mon po laundry ini do labang keteng sia laundry lo la ni linung ke labang keteng sia laundry lo liang ton si paklang po đây labang ke hand top điều hand top lo bang hand top lo labang ke selfie point lo đây labang da selfie point lo đã ka selfie point lo yo đó là này ông ke photo ate mohor chene vlog lo jo rồi đặt nó đi đặt nó selfie point lo được là xí lá chúng ta vang ngon được đó. Rồi làm món thốn là gì? Họ bây giờ chúng ta giờ. Ăn à. À, bỏ ra cái gì? Kadom, anso senang tum news live ahi menda, nale tum suri kadom na pajado. Si pini ni tum phulong chap sarpo kethok kijir kadom kadi arani lo, amasi ni tum tame nikana sekben nikana jang pen, si tum tajo rara phan deda phan kisu kelang muni kelang penang lok. Kidney stone punon gorbadar stone punon appendix punon tumor punon cancer punon operation same laili phulong chap sar pusi aja kong hona nang pidamensi niliane kanbang nikana seke non pusa cheklo bangke kaita talanar chopom pinik benani kan krisilo ansini tum po alang kita nikan lungse po kaita nikan bang nang chiradun lo penale tum kaching hon secretary president alang li tum daga presiden kamra ronghang la penjen jen ronghang akai ta lang tum secretary lo nang chirabdun lo si kadap kithok ke jir ponta re tamisen re hem phu mukrang rasinga tamisen phulong chap sarpo kithok ke jir ta hanwe chingto tamisen bukana pare phat phulong chap iso phanta ki pi pare phat la penadun phulong ri sarpo ta thok ke jir tamisen pare phat masinon re pinya parkli don nakar pidon nang kepu alang jan singrong hang di phupen la CRE kapar kilo non itu maceng honai doktor torang rong hang sar apunusi pada RE nang petok nang pajerdon lo sini tumbu mur kanda mesen nang sipthan lo rara pandai di tumta lukhi lo me serong jang nai penang lok motor bokanta di tummi edji di pungji pusi rara panta di than pajini jolo kadang